Mina räägin, siis vaatate mind. Minu mõelest see on suure pärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja! Et oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Siis minu mõelest te võite otsa jõunes siit minu meeldida. Vaadake! Turniir! Kohas? Leningradis. Mis seal Leningradis on? Я жизнь висит на волоске, а ты летишь?